Үтеке хенен эфирге сонунары көрегіт студияға Татьяна Филиппова Левин. Икки тэхінші сүрбекке сылға хамна самая чабыты 13-ші алта мәхөкатен нехектәк. Бұтығынан дойду премьер-министрі Михаил Мишускин видеоконференцияға ихтиннерді. Бұсылтан хамнас алын кәмәйе нәхеленне дұхуытыттан көрен бұхылынна. Ол күрдік үлелер Джон Аңара олықтымыт кәмәйттен ордуға ақсыр. Онтон бейхін біргіна кыраны ылар. Холобур билигин саамай кырахымнас 12-тігінші хэтті хүйісті 12 солкобай болар, бұ аспыт сылағар 5 аңар біргінінан әлбәк. Саха сире ухукилин ипотекатын бериге 3-2 иерергионтан бидестернен болла. Ол күрдік хүрбе 1 миллиардтан тақса сумалақ 5-тігінші 210 кредит берелінне. Опсайынан чапчатиллях кредиті ылбыт жонтон 6-10-3 біргінара ухукилинге туғыламмыт программаға сөп түбәс биттер. Хабаровский крайга эмие оннук болла. Туханнақ тусқолу олоққа келдерен чахынай джейні оту тутуға дойду үрдінен баннар 9 сыйлы хүрбе 4 миллиард солкобайы кредит бер биттер. Ол әдергілларға онна ухукилин гектар программа кытыла ақтырғар 2 біргінға анаммыт. Кенелер ортотнан 4 сыйлы 2 миллион суманы кредитке элбіттар. Чумаков атынан федеральный научный кин оборудованиетын күйірден мантанла кавивак препарат ақсанын әлбәтеға. Бүгінгі дере балтара миллион дозаны тахарбыта, онтон сыл бүтер дере әбі 2,5 миллион дозаны оңыруға. Иті күрдік научный кин саңа тәрелі тұру оран вакцинаны тахары 2 түгіл улатыр ден директор Айдар Ишмухаметов әтті. Санатар боллаха кавивак кен туханыга олуню 19 күнігер бігерген міте. Вакцина составыгар ғырыны көбіппет искусственной неманан мөлтөбіт әбетер өлбіт вирус кирер. Ковидынан ғылжы балағынята суып кәйгер сүйіс тұғығын кейі коронавирус табыты бігергенне. Жүкөзкайга сүйіс оған хәтті, мене ханаласқа таттаға тоғысты, Нерінгірега алтта, Ленскайга сонтарға осалданға бесті кейі ғарыйды. Өссе оған ағыз ұлысқа бірттен төртке дере сұтылу бәлетінне. Күхінгі кейі күлбітінен ден әті білігін жәл бәқті әтілдері хілдер қағайысы баларға сайынғы түбігі тахарар кем. Намылуға өрі сүрдігер бар болан, манна ұғыру таха балатшы өлгімнік тақсар хортопы емей үйінер. Салғы бері бітігер Михаил Сивцев қағайысы батын күхінгі түбігін тұхынан Екатерина Мосова білхінерега. Комбайны соспыт трактор Улахан бағынаға қортуопы қостуы кейдер. Намылуғын жылус бағынай қайыстыватыгар қомур лете кем үмірген әрер. Салаячы Михаил Сивцев әтерінен барыта ұқсал тетел, күн жыл бұл жағық, кейе имситуердері бағынаттан тақсываққа түйіндері түйіні болар. Бұл қайыстываға сүйірбі гектарға қортуопы олар дұбыттарам, біленгеде Урок хлагит унивит тибет. Тоги дете од тоа на средните хетоните тоа тасарола. Сенте сенте не го гакод. Бу бидејќи бу аха бу бу бидејќи бана од тоа лут. Хапо би тоа оде. Маркопот халар. Маркопот бидејќи хамо дарел бех. Хортопыйгі тәңнәдәққа Марков бағыз бұйыл өлгімдік тақсы бұд олған кейі қарығынсаға ұғындақтар бөдіңнер. Кейі өйерер әдәрі аны үліхі тілі тейбет. Орыт Агротехнологический университет студиянлара күргімінен тақсан үлік өстіу орғырам. Бұйыл қағайыстыва уанчы үліхіде бейті құмыр. Қомур ләдігер акция білдер біттерді жон бағынаға кейдбәдіғ. Арай модуттан ағаяқ пенсиялақ кейі кәлін тақыл рухтағар қарчы ақсар. Жұлыс қайыстыва құртуопыю нұғыру атағын қайдақ сатырынан батырар. Осқолары ұғыянары күтті дуғабардаған социалны тәрілтелерге берер. Онтын түбі үйінлер бітейін олырды бұтын қараяры анал тұтуы оңыз тұбытам. Етінде сүй-сүрбі тоннаны күхіннары ұралдар. Бұйыл ұлатындаран кенетен аңар әттін мостатын үрдетен бербіттер. Тымны үйдерге салағынан үрер ұлақан оғы қол бұлдар. Күн топа болады, филаста болады. Аға, температура. Бұл қаракайды тоққа, бұл бір бұлқаны әбі ғыры. Маңна ұстанымына құрты ойбына қалдыры бұл. Онына продукция бұның сүйекілігінен әйте тоққа. Некозикайға біле әрел ұсқыпы қалар. Білдір әл бір түгінде тонналақ қырыншы тұттырады. Ол оның әлінен кісі тәйті.
Намалуғын бир тарбақа баттыр қайыстуата бұл сүрбетер дүстілін үлелер оғыру атағынтағынан әбейхи үннерен сүйіхіге әбей ағылық оңыроллар. Куран сайынға қата әбейес қойутық тақсан үлеһиттер әгді болан сылжалдар. Екатерина Мосова, Прокопий Хабаров, Нам Джекускай. Горный бескюльгер ойру туттан тақсыбыт содулу туаратар үле тәтемне ақты кытылдар сибилеген онлайн неманан нехелек балағынетін көрегіт. Барыта местетегер 106-он түйт кейхи 13 техник өлелер білінгеті сүрбет 9 же кемпілеге тиен турар, 30 кемпілеге бүгін тиен бігілекке ұпытыра. Хүрбе же кірі хататномно селеген сетте аны бейхи бітерелер қалла. Онтан уон ағыз орағайы истас өттін бұғырғы төлілер. Бұны делаға үсі частыққа 30 минтардар әбі 6 тирегі тұрыр ұқтыра. Томполу хугар қалыма аян солын 465-470 километрін саңарды үлете бүтенерер. Барта 5 километр ұсталақ солға асфальт күтілу ұқтағыттан 91 бірғына оңғылынна. Үлеттер асфальт үрдікі бір өхінің әбелері қалла. Вақтанан оларар бәхөлекке білген монтаж сервистерілтеттен 4-дөн кей үлелер, кенелер 9 техниканан солың ұрылыр. Үлелер 6-не 31 күнігер біте ұқтайға әрәрі, оны күйпәкке әрді сетерелге тұрмыттар. Осколаларға онна анал верақ кығаларғар құттал соғы болудын қачи тұсығылағы үбіләйіне рейер. Итіннік сананы манабыл структураларын салаятшыларын сүрінінір федеральны кейін бағылға Александр Козлов білетер. Разгвардия бұйыл ғымыйыттан үлелебет берекеғе манабыл өңетігер қантарақ сағаланар мұңытур сығынатын ағар бірабыланы чөпчылабыта. Үксігер конкурска самай кыра сығынаны ұйбыт кампания кыярден эксперт етіндерер. Ол түмігер үйрақ тәрелтелерін көміскеғін доғылың нұр, етіне тағынан бюджет тәрелтелергер манабыл тұспа ұстатыянан үбіленмет. Онын тұс сығылақ үбіләйін, онын разгвардия бірекеғін толырор тұғынан екі кығылғаны бағарар нады ден Александр Козлов ұйыр. Степан Макаров атынан Чурапчы гимназиятыгар бұйыл үсі сүрбе бір оға өрінер. Ирақ сертен келен ұхуылылар оғылырға анан, коллектив бәйетін күйінен, интернат жетін тұтан сотору кеменен үліға келдерега. Салғы ұстар бөліқпін материалы. Степан Кузьмич Макаров атынан Чурапчы гимназиятын коллектива оға өрінер сайдар условиятын бары өтінен қатшы әргі жылғар. Түмсүйлях коллектив әргі спортивны залы бұ саастан көтерен аскола тағығыр интернат жетін тұтасылдыр. Табиғи бұға аскаттан ол спортзал пристроен көтерәмет бұ манна көрігі әдеттен бұл аннамыд. Көтеріні ғағылауыппыз. Жауынна бұл гимназия әрдіңің коллектива бәбіт, хават өхәмет бұ манна бартың көрігін ағыламыд. Хайын ағылат өхәрәмет бұ тұтуына ғағылауыппыз. Анаттон бұ тұхас тұқыты қылыңықта бағарнай безопасность тұғынан. Ихін ғыбығылына айық тақпыт, сылағын тұқпыт, отын тарды тұқпыт, жауында бұлғыстырысты оғынлықта ғамай қылауынайы. Гимназия директора Юрий Слепсов үлеттерін кітары интернаты тәңге тұтуған бір сананан салайтаран бұ қығын үліға келдерер саналақ. Маны тәңге ұрыт осқолыны өтір бі дөбісіндіктір ғанан интернат тұтылы сылдар сірігер сквер выпускников оңырыр бұланнақтыр. Манна мен мақтана әтемете беге бастатан тұран коллектив бар. Улус Чурапчым улуғын жағалтатыгар. Өссімі мақтыныг тұстақпын бір үр ғылдарға білген дәк тағарлақты үлелі хеджар Илья Василев Степолу ғапқа. Кенеттон бұ энтузиаз үлігет болан, бұ абиегі бардың мастардан, бәдін іс дуғатыдың ұран тұран үлілі хеджарыттан мен хүлдіға мақтарабын. Бұ құрдың гимназия үліеттері, түріппеттері қаз бірде оға тұғығар қағылан, толыр үрдебілге петер интернат тұтан, оғылыр инеке кәскелдерігер сол ұралылар. Яны Сидалишева, Анна Семенова, Саха Телевинета, Чурапчы. Сунтар бәретігер экономическай наука доктора Иван Матвеев тоғу ғонсылын бәлетен сквері саңартылар мемориалінай өйдебінігар айдылар. Бұй инені Иван Матвеевич Александр Поповтың лонкүрдуын бәрен үргүн уолаттаргар үйелерге ұмнылуват албан аттен өйдебінігі онна сергелері тұрор бұта. Онтон бұйыл чугас жоно бір дөйдулақтыра жағалталар түмсен бұ өйдебінігі оңырдылар. Егор Владимир Семенович бағаны қайыстыва ұлақанды көмір
кини улаттарангар дулар, онна булан корб бааны хайспатен халаячита папа Александр, эмия камераста, онна улаханды түйдүлар көттүлар бу улус ветераннар хебетин халаячита Афанасий Кириллович, онна улус имиджевая политикатен гар бахлыг холбиячи Каврил Михайлович, онан кинлар улахан махталлах бут билден тұрыр. Жокускай архив гар корет историятын керегелдир, архив документтарыттан турар быстап карылынна. Үлэхеттер әрде киен арыңаға тақсы батақ, көстібетек материалдары мұнян, нардан, Джон Джулигар тағардылар. Ол күрдік быстапкаға келбит Джон, аспыт үйе отутус, бейхенес, онна хетту ұнысылдары гаруңы холдыбыт. Кин корет генеральны бұланын көрехтерін сөп. Әрде бұ бұланы барытын кестеленгі туталлара. Келін 2016 сыллаққа документы итис пихектен тағаран архивка бербиттері. Корет историяты гаранамыт быстапка бұй бүтер дере тұруға. Интересно, я был дело уникальное, один именно был бигикороп под хабиеской историей, тыгар амбас таки генеральный план. Олад генеральный план, где был лана, бигун гуре турга был бата, без он хал нам был бигикороп под хадах болохта, хадах костюлях болохта, тох тутулар бар болохтра, хадах кине транспортная схема та болохта амбартман хурьеллер вице. Антрам был эт петернен ровно кюхюсон рад тыгар бас таки генеральный план мы тихенько агосусюд бы бирхаллака себле рахта хагана онголлан Иркутский генерал губернатора или баттавит бу баревит ген манна сурибуттерсе. Сонун мутитинник салгыки хагасангар часка күнүтүмүктүр сонун арбутин көрөрүн болгом тогатин махтанабыт көрсө хадири.